Ассаламу алейкум. Достар, қалайсыздар? Біз кезекті көлік рәсімделді, Америкадан келген. Білесіздер, так, осыдан. Бір-екі ай бұрын келді, осы жерде тұрып қалды кішкене, кішігірім. Көлік кідіріп қалды, иесінің қаражаты олмай алып кетеді. Осы бүгін ғана рәсімделіп. Дәл осылай келді көлік. Флорида штатынан келді көлік. Дәл осы повреждениесі 2013 жылғы таза 115 миль пробег. Көлік бұрында да салған болатынмын. Түсіру осы жерден түсіріп алдық. Кәміне екінші көлігін алып кету келді. Сол екеуін бірге алып кететін болды. Осылай заказ бере беріңіздер. Америкадан көп керек болса, екі көлікті осылай Қазақстанға барып істетеміз дейді. Honda Odyssey 2010 ескі көлік. Бірақ сертификат беріліп тұр официально. Растаможка істеледі барлығы. Официально растаможка жасалмаса, біз Қазақстанға жібермейміз көлікті осы. Бұны біле жүрерсіздер. Мына көлік пин кодын арнайы көрсете кетейін. Барған кезде еще астына нөмірін жазып кетейін. Сізге кімді қызықтырып алса, барып сөйлесіп сұрасаңыздар болады. Лот нөмірі көлікті. Хабарласа беріңіздер. Очередной Америкадан келген көлік. Рәсімделді, кетіп бара жатыр.